Dilai police checkpost along drugs morphine kineplong. Obeteron upon HSDCH along ambulance driver ang hoy kipi perega jok gari pen theng kachuroy ang deng nang kili. Dokmoka long KSYC Haurakhat Regional Council body reshuffle asai kipadu. Karbi Anglong live ada birtang ton pen arjupanikta. Kidamtang aruni phaing kora isiar ni ada por phai krihini aphi malom Dilai police checkpost along joy pen birta ki long teng pen ke ton kilang pangching dun si Raikom sai khia tum sai chepaduk si Dimapur pen manja ke pangno ihum a truck registration number NL07AA2238 along pen drugs mati araki hormu morphine plastic pen ke bor head home truck an long si nep chepari deng ponlo bangso a morphine alin ke 2 kg 977 gram ando la pen hitia long ador 1.5 crore doji bangso araki hormu lake Manipur pensi ke wan la pen Nogao an ke pali ji phansi ka che sikpon la bangso sai lang no long bang hinya bang photum chingnang pon ka chingnang check abang photuma men lake Abhishek Gurung Senapati Manipur asor la pen Moyangar Jamir Dimapur supermarket asor pusi Raikom sai khia tum pen pachini pon bangso sai ke ding pon along additional SP Bokajan SDPO Rastam Raj Brahma Kido Hutsi Kaduka Viasai Chepariding Ponlo. Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live. Hamran Sub-Divisional Civil Hospital along ambulance kevek abang pu obeteron non puta Karbi Anglong Autonomous Council atum akang hon kang jinso long jimini pusitowar chulang bomlang. West Karbi Anglong Hamran Rongsopia long Hamran Sub-Divisional Civil Hospital Tihek pen HSDCH se kelang asai hemalong ningkan krip hosu se driver akam ke claim kachepaduga bang pu non puta Karbi Anglong Autonomous Council ke charia tum pen driver ang hoy regularize ki pipedet ajok ningduk pen kaning rialam the chepaklang halapu interview ke pha along sidami mesen pen interview pidun si aning ke pathe anta jutkok halapu interview ke pha along sidami mesen pen interview pidun si aning ke pathe anta jutkok anuka pregatum si nanglong thurong alam the klang hawar arat along alangli obet aphan kupia potsi Kilong dun dedet ma alam thisidami chethan pri anpin non ningkan krip ho ke paralong sai jogje HSDC along dead body carrier driver apu dengdun si un an thek an pen amithang asai cheklem pechun dun bomlo lasong bong sitami nong namate bainong kipi apor pen kilong dun de jok asai jogje thenga churoi pen si Hemarit apiso aso pan chilana nangko anpin luputa chethan pon alang lipen kam kachoklem rapet abang pusitami obeteron apan kangjin so pen lamthe chepaklang tu un an pen ilita medical duty ta chetam bom lo la pen akuda dak bangke jula son la sogari pensi harlong sangti chubuk dun po tapusi choklem bom pen hala nong nam po bang ta nili panang piji pusigi pu sita pinian ni anta nili panla nong nam ta appointment order nang pijet pen suprayon po an hisab nang pilo la pen ge long thu the pinlang masini lita hapu duty da la dead body bang si cherai dun lo la si dead body protein li si thon bom lo la pen ahura dak ana bang ke la nonason theng choroi dun po santi choroi dun po harlong choroi dun po la pusi chepang reng bom lo si hala dak medical long lok puta nong nam ta long le angke rengun edet lo ne so leng hai ke mane akhang phana ki padugulo amat hospital long ta la son nikan kon pene ekdun bo non bangke alang lita bangne awar sai me de la so jok si alang lita som kem nang lo ni ta som kem nang lo mat alang si
Hamren ben Daniel Hi karbi Anglong live. KSYC Haurakhat Regional Council Anso se jakong kache harjak pon thekji aphanpura arpu kache pherang amai paruponsi akimi amai phu dhoni rong pila penchunbang pobitra rong pia tumaphan arpu kepekpon kedamtang aruni phai inquiry ni dongmukak tourism lodge IB along KSYC tiripia mai hinpen KSYC Haurakhat Regional Council body reshuffle amai ke padupon KSYC tiripia amai phu Sanjoy Timung kecharipon amai long kongchun bang long sodar ingleng hinpen si mai ke phalam the klardak pen thanpon bangso amai long KSYC Haurakhat Regional Council kelana ponji aphan kachitong KSYC asongja lapen kongchun bang phi kedoan chedon sarpen mai phu dhoni rongpi lapen kongchun bang pobitra rongpi atumaphan arpu pekponlo Lason si committee along ke donang ji an arpu papling limpen sing pon pamilo bang so mai long KSYC asong atum ke claim ke dam pon je puthak chingki chithan pon laki jismet loke charlie also mar tumaphan aprang ke ja pon ji aphan adu ya hoi ka chirai kom ji aphan long le phelang ka chirai kom du nang ji puthak la pen child marriage ke khang dun ji pen ke dang lok non ovekimi atum Raki ahormu kirim ke pangton nang jia puthak adido jot pen jingki jethan pete ponlo KSYC tiripia mai amai phu Sanjoy Timung kongchon banglong sodar ingleng dun mai phu Albert Ingti dun mai phu Rongkim Terang Rap Chunbang DB Singh Ronghang Dihin Rimbang Songtong Rongpi Ajoy Kramsa tumpen kedang lok pinangan KSYC tiripia amai la pen diphu Regional Council atumta chitong dun Haurakhat Regional bangke alom soko hanbangke dat President Secretary hadak bang era job pasapu ladak bangke songa bangke di job la son si dokoklo la si non puthot editum Haurakhat Regional la bangke President Secretary pinia bangke aku militum Central Committee bang si alang litum han dat President Secretary penceng lok alang li pini amasi arpu andan litum bakpon elo si alang litum ke bang di klaim dia fansi nilitum dat koson si ketipang taima la fansi nitum dat pini naising nilitum mukak pen sem singing ti karbi Anglong live Nilip constituency ke parlo Koilamati Hawar pen kahilo kilometer sini sosek Golaghat district Kathararong Amikar Nongnam kachethang klong ahir bangpo Ronjon Phangcho phan karbi Anglong live hin pen kahum ridam Hir bangpo Ronjon Phangcho hirjir kihir lun ketok kang nekahan mi kethek abirta ki karbi Anglong inglong arlok kedo arat atum detle kachini kali nihang nirep along anta nongnam kachethang klong ahir bang polo Golaghat district Assamese atumta chini lapen alangli methang karbia khai ajutang jubara phan kaching hon thek ahir bang polo athe zonal karbi youth festival alongta kangkrung kangsai arpu ke klem don ver abang phulo lapen hirjir ki hir ke thek pen nong eta ke longa phai ke ongnai lo bonta isia bangke angsong kele dunjia phan ninghang seta ke japon lina bang kadure pen kele dunang jiadim ledam de det lupusi pherang kya thengno lamthe chepaklang pon angte karbi Anglong la pen nihang nirep along anta nongnam ka chethang klong ahir bang po Ronjon Phangcho alang li lamthe nanglitung angton pen arjuponik tha ahoklo aprang nili mahang ke theke Ningkan Faruk Reser Kebra, Troksi Kebra Nerket, Karbi Anglong, Koilamati area, Risakhidi, Along Pira, ada aksi di limhang teklo, Lu Charlie, Tame Nili Rong, si Lu Charlie, ala su Charlie at highway, Lapen Abang So Penapi Nili Dak Balibutar, Mate Dak Sangti Hidialong, Tonok Bilong, Sinili Lu Charlie lo, Lapen Api pa Jutu Banke, aku dak wang tu si dak dukora hidi tu la dak biarong sinili ako dak ben sinili final pi dulo lalo la pen nili bang so hirjir pohormu had nili bihek pen tame nili ning hang pik
si kedili kitok ching lagi ningkan paru sirke abra trok sirke abra 1995 kan sini li lebang so kitok charli lah tenang lela hirjir kitok ching hut kumane pen nang li ki charli doma mate nang li methang ke thek bang si bang so hirjir kitok la bang ke awe ako ni isia puru ta awe kami son aprang son wai pon bom lo la ke son si tok pon bom lo kami halaso ke angkung po mu chini ni kopi angkung si tok nai ni pu chini ni haso ke kami ke tok thap en si ni tok lo la pena phi 2008 5 6 7 alom lam pena bang ke dak koila mati along lason si Wuling Cultural Club pulo hala bang so hot kini presiden bang ke lason si John Rongphar atau secretary bang ke lason si B Sangho halang Emmanuel Koila mati pen Samson ingti karbi Anglong live Lakhaeng ko raisi Borjan constituency dilai parpada long kido Cement Corporation of India Limited Bokajan pen Corporate Social Responsibility Company Act ating pining health and nutrition pu at happy and pen kedamtang aruni phaing ko raisi ni dilai states dispensary la pen HDP PHC long kiso ke pon ke wana phan wheelchair wire sai pipon lo CCI Ltd HOD Mines Brajendeka Mines Manager Asok Urant Geologist Ranuj Das Lapen Diksha Mohan Crusher in charge tennis terona tumpensi claim chito ponlo Lason si kedam tangaru ni phai hinier ni upper okte high LP school along tabang phoke blog charli also martuma phan kicho thesere lapen kicho son rondamlo lapen kedam tangaru ni phai khorar isier ni le thoughts dame Dilai States Dispensary lapen HDP PHC along wheelchair donate ponong loputa Brajen Dekapen Pachinipon. Halapu HDP PHC a doctor Longkiri ingti pen CCI Bokajan pen aphan sedami kero pajirpon athe kedam tanganita vaccine kibiji aphan refrigerator kijona langa warsai lapen prek jamason kerap pajirpon bom apot akero pajirpon. Basically DHI amar CCI to DHI under Department of Heavy Industry তাৰ এবছৰ টিম হেল্থ এণ্ড নিউট্ৰিশ্যন তাৰ হিচাপত হেল্থৰ ফালৰ পৰা আমি এইটো হুইলচেয়াৰটো আমি দিল্লাইত দিছোঁ যাতে আমাৰ ওচৰ পাজৰৰ যিমান পেচেণ্ট আহে যোনে itu hospital aphan wheelchair nangkiti apot nili hinpen ningang sam pajirik lo lapen CCI hinpen pang ta dason kemi hormu nili tumhan ang pajirik bom lo like nili tumhan isi fridge sang pig lo vaccine hai dian adi fridge Dilai pen Bijoy Rongpi karbi Anglong live Tang te pinia daba birta ke lapuan si kang ton paniklo